Prosiect ynni cymunedol di hwn, ynni adnewyddol, lle da ni defnyddio grym llif yr Afon Ogwen i ddefnyddio fo i gynhyrchu trydan, gwerthu'r trydana a defnyddio'r elw i wael fuddsoddi yn Ddyffryn Ogwen. Felly da ni'n gofyn wrth y gymuned fuddsoddi yn y cynllun. Fyddwch chi yn cael dividend ar eich shares, ond fyddwch chi hefyd yn cael sicrwydd bod elw y cynllun yma yn cael ei ail fuddsoddi'n lleol. Fydd y gored yn cael ei adeiladu i fyny uwchlaw'r rhiadra a fydd y beipan wedyn yn rhedeg o dan y lôn las a wedyn i lawr i'r cwt tyrbain yn y coed. Diolch llawer mwy na shed gardd rhywun, really. There's only three components to really a hydro, which is the way you capture the water, the weir at the top, the pipe that transfers the water down, and the turbine at the bottom, which is a wheel that turns round and round, and that creates the electricity through a generator. Mwyn adeiladu'r cynllun, da ni isio £500,000, felly da ni'n gofyn wrth y gymuned fuddsoddi yn y cynllun. Even if you invest £20,000 or £250, you own a part of that hydro. You get to make decisions, you help that project to be successful. Mae'r dŵr yn mynd drwy'r dyffryn, mae o yma, mae o am ddim, mae o'n beth da, a mae o'n ynni glân, a yn y pen draw mae o'n mynd i roed yn ôl i'r gymuned a roed yn ôl i brosiectau eraill, felly syniad gwych. Cynllun fel hyn sy'n mynd i gwella'r gymuned, cefnogi'r gymuned a dod â'r egni gwyrdd i mewn yn lleol, a ni sy'n mynd i ennill allan o'r cynllun yn y diwedd, so bydd 100% i ôl iddo fo. Wel, dwi wedi bod yn byw yma am hynna 100 mlynedd. A wedi bod yn gwachod yr afon a mynd i lawr, a'r holl ynni na yn mynd yn wastraff. A rwan mae yna gyfle i harnesu hwnna i dderbydd pobl Bethesda. A mae'r gymuned yn cael stress ni. Os ydych chi eisiau gwneud gwahaniaeth i ddyfodol Ddyffryn Ogwen, gwahaniaeth amgylcheddol a chymdeithasol, buddsodwch yn Ynni Ogwen.